Ya tukwakira aha TV West Vision Group nka family kwonka eriizooba twatunga omugisha gw'amaani kubaasa kutunga president w'ebikonde Federation y'ebikonde omu Uganda n'omwana waitu naruga kunu omu Western Uganda naza kwegambira ahabwaki ninza kutwara obwire bwanyu kandi oine patron orikureetsa amaani amaani niwe ari aho wenyine champion wa ba civilian omu boxing kwonka kanyakire president president nakwakira. Ego ninye nakira amazina ni Moses Muhangi president wa Uganda Boxing Federation. Ndi aha ndi omutaka omuri Mbarara Western Uganda twine kunuya Western Uganda Boxing Association president weena bamweta Omwami Ruyondo naruga Fort Portal kwonka hati ndi omuri Mbarara nituza kuba nituganira n'abantu baingi tukukozesa Radio West, radio ezindi zoona, TV ezindi zoona nituza kuba turi aha omuri Mbarara for the Ori aha media tour? Ndi aha media tour omuri Western Uganda ku ndaruga aha ninyeyongyerayo mpaka Fort Portal, Kasese yoona yoona ninza kutwara round. Just kakye kakye turikumariiriza akamani ni ka headline neeha ei twine current ebirikwotsya niki? Headline ey'amaani eriho nituza kutandika regional championships za boxing okutandika okwezi okukwija. Nituza kuba twine ebikonde aha omuri Mbarara ebya region egi yoona districts nka 14 zirikuteera aho engumbi next month yeah. So niyo omu campaign y'amaani eriho eshaaha egi. Ekura amakuru nikwo kiri kityo of course hanyuma muri president wenyini. Regional National Boxing Novices. Tuza kuzizaana eza Western, tuzaane eza Northern, tuzaane Eastern, tuzaane eza Western nagigamba Central, then abariyo abasingire boona baije bazaane National Novices eziri Kampala. More details gyenda TV West aha Radio West takaza kumarayo tukabyihura byona so webare okwiza mukamureba kandi as a still nimuza kuba nimutunga details from the media abe nagamba buri kimwe kyona of course alongside twine obutayi witu Jobless Melina Makanake at the moment we wish you the best just stay tuned za TV West for more details.